Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатугь. Бисмилла, алхамдулилла, вассалату вассаламу аля расулилла, ва баъд. Имамасда хадуб как балаго маъмунас алхӀам цӀализе кколи. Гьеб вопросалда жани ункъавго имамазда гьоркьоб буго хилифлъи, батӀи-батӀияб мнение. Имам ШафигӀиясул мазгьабалда алхӀам имамас хадуб цӀализе ккола, щибаб какда хадуб. Гьесул далилги буго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла салата илла би фатихӀатил китаб». Смыслги, гьелъул магӀнаги буго, как гьечӀо алхӀам цӀалун гурони. Гьеб бугоха гӀаммаб хӀадис, гьелъа рекъон имам ШафигӀияс абулеб, щибаб какда хадуб, щуябго как имамас хадуб балеб мехалъ, маъмумас алхӀам цӀализе ккола, имамас нахъе чияс. Цогидаб мнение буго имам Абу ХӀанифал, рахӀимагьуллагь. Абу ХӀанифал мазгьабалда буго, имамасда хадуб алхӀам цӀализе кколаро маъмунас цо гӀаги какда. Сиррияб букӀе, жагьрияб букӀе, рагӀизабун цӀалулеб как букӀе, яги жанис цӀалулеб как букӀе, къалъул букӀе, бакъанил как букӀе. Гьениб имамас хадуб алхӀам цӀализе кколел абураб буго Абу ХӀанифал мнение, гьебги буго, гьесулги буго далил, имамасул алхӀам маъмумасе букӀулеб абураб хӀадисас магӀнаги босун, имам Абу ХӀанифас алхӀам цӀализе тӀадаб гьечӀилан буго мнение маъмумасе. Гьоркьохъеб мнение буго, гьеб мнение тӀад вуго дунги, имам АхӀмадилги, имам Маликилги, жагьрияб как батани, къватӀис цӀалулеб, рагӀизабун цӀалулеб имамас, нахъе маъмумасе гӀенеккизе гӀенеккун гьебесие алхӀам гӀоло. Нагагьлъул сиррияб батани как, къалъул как букӀе, бакъанил букӀе, жанис цӀалулеб алхӀам, гьебмах гьев чияс алхӀам цӀалила. То есть имамас къватӀир рагӀизабун цӀалулчӀунани, гьез жодорго жанис цӀалула, нагагьлъ имамас рагӀизабун цӀалулеб батанани, гьесда гӀенеккила. Гьелъие гъоз аятги бачулеб: «Ва иза къуриал Къуръану фастамигӀу лагьу ва анситу». Къуръан цӀалулеб мехалъ нуж хъуйтун чӀайила ва гӀенеккила Къуръан цӀалулеб. Цадахълъун алхӀам цӀалулчӀо, гъос цӀалулеб мехалъ цадахъ повторять гьабун. Даже гьединан цо асхӀабас повторять гьабулеб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосие замечание гьабула, щай нуж хадуб цадахъ цӀалулеб. То есть рагӀизабун цӀалулеб мехалъ гъосда гӀенеккизе руго, жанис цӀалулеб мехалъ нилъецаги цӀализе буго жанис. Гьеб гьоркьохъеб мнение. Валлагьу агӀлам. Гьеб боли кьучӀабги мустахӀикъаблъун бихьуди. Мавлид ахӀизе бегьулищ Аллагь, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рехсон? Мавлид просто шигӀру гӀади цӀализ, жани бидгӀияб яги хӀарамаб яги кьучӀаб гьечӀо жо батичӀони, просто шигӀру цӀализ аварагасул хӀакъалъ тӀирикъварилъи гьечӀо, проблемаги гьечӀо. Амма гьелъул религиозный обрядги гьабун, РабигӀул аввалалъул 12 къоялъ данделъизе данделъун, гьеб цо гӀибадат я цо религиозный обряд гӀади гьабизе бидгӀа буго, бейзеги бегьуларо. Щай? Щай гурелъул, авараг вокьулев вукӀана бищун лъикӀ асхӀабзабазе. Гьесие рухӀ бичизе хӀадурал рукӀана асхӀабзаби, бичизеги бичан гӀемер чагӀи, щайизе, щайилъани авараг цӀунув. Цо гӀаги чияс авараг хун хадуги чӀаго вукӀунги, аварагасул день рождения букӀе, мавлид абураб жо буго, день рождения абураб жо. Аварагасул заманалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамас гьеб мавлид отмечать гьабичӀо. Я жодор день рождения отмечать гьабичӀо, я аварагасул гьабичӀо. Хун хадуги гьабичӀо. Гьел асхӀабзаби рукӀана бищун авараг вокьулел чагӀи. Аварагасул заманалъ вукӀарав как ахӀулев чи Билал, гьес гьоркьоб гӀемер заман ун хадуб как ахӀараб мехалъ кинабни Мадина гӀодилеб букӀун аварагасда ракӀалде щун. ГьедигӀан авараг вокьулев вугозе. Амма гьез цо гӀаги чияс аварагасул день рождения отмечать гьабичӀо, бищун гьамунаниги, авараг гьавураб къоялъ кӀал кквезе бегьула. Гьеб буго гьелъул отмечать гьаби. Цинги просто аварагасул сира цӀализе, аварагасул хӀакъалъулъ шигӀраби, авараг веццун гьабураб букӀе, гьесул сипатал рицун гьабураб букӀе, гьенжан гьерес батичӀониги, недостоверный жо батичӀони, тӀирикъварилъи гьечӀо, бокьараб чагӀи, бокьараб заман данделъизе данделъун, чагӀи къунги, просто гӀодов чӀунги, дарс гӀади бицизе, наоборот, лъикӀабги буго, берцинабги буго. Амма гьелъул религиозный обрядги гьамун, замаги чӀезамун, къагӀидаги чӀезамун, гьеб жо гьаби, гьеб жо буго бидгӀа. Щай гурелъул аварагас гьабичӀо, гьабилаги абичӀо, цохӀо асхӀабзабазги, табигӀиназги, ункъавго имамасги, Абу ХӀанифа вукӀе, имам Малик вукӀе, имам ШафигӀи вукӀе, имам АхӀмад вукӀе, гьез цо гӀаги чияс, жодор тӀахьазда, фикъгьуялда, гьеб гӀибадат гьоркьоб рехсон гьечӀо, гьеб гьабиз кколеб къагӀидаги бицун гьечӀо, гьеб жо рикӀкӀун гьечӀо гӀибадатлъун. Щай гурелъул байичӀо Къуръан хӀадисалда гьеб жо. Щай бегьуларел абунани, батанани, давайхъ батанани, нилъее цоги цо цӀияб гӀибадат ургъила. Например, тагьажудалъ как къаси баларо, къад бала. Аси свакан букӀула, макьу бачӀила букӀула, къад бала, цо страница цӀалулар, бащад Къуръан цӀалула, кӀиго сужуд гьабилар, лъабго сужуд гьабила. Дуца абила, гьедин бегьулищ амрун цӀабила бегьуларилан. Щай? Щайгурелъул аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьедин гьабичӀо. Гьел гьеб мавлидги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьедин гьабичӀо. Гьел религиозный обряд букӀи, гӀибадат букӀи, гьелъул шаргӀияб хӀукму буго тӀоцебе кинабниги гӀибадаталъ жаниб хӀарам буго аслу, аварагас нилъер малъизегӀан. Бокьараб религиозный обряд дуе ихтияр гьечӀо гьабизе, щайгурелъул Аллагьасул амруялъун гурони, аварагас бихьизабураб къайдалъ гурони, нилъее гьабизе ихтияр гьечӀо. Дуниялалъул жо жани гӀакс буго, гӀаксат буго, кинабниги жо хӀалал буго, гьелъие цо хӀарам гьабулеб аят, хӀадис, далил байзегӀан. То есть, дина жани, религиозный обрядазда жани основа буго хӀарамлъи, цохӀо жо гьабизе бегьуларо чиясе, гьелъие далил батичӀони, Къуръан-хӀадисатги, гӀалимзабаз малъун батичӀони. Нагагьлъул дуе бокьанани цӀияб жо гьабиз, муго Аллагьасул дина жан цӀияб жо гӀуцӀарулев чи. Гьелъие хӀадисал дун лъалаха, имам Нававияс рехсон руго, АрбагӀина Навави жани: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб диналда жани жинца бижизабурав, жинца амру гьабичӀеб жо, ай гьечӀеб жо добавить гьабурав чи, فهو رد, гьесул гьеб жо нахъчӀвараб бугила. Гьеб жо Аллагьас принимать гьабизе гьечӀо, нахъчӀвараб бугез буго. Цогидаб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хутӀба гьабулеб мехалъ гӀемер нилъер повторять гьабулеб букӀараб буго, кинабниги цӀияб жо диналда жани, гьеб жо буго бидгӀа. БидгӀаги буго къоси, къосиги буго жужахӀ жани. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жо хутӀбай жани чамго нухалъ повторять гьабулеб букӀараб буго, щибаб хутӀбаятха. ГӀадамаз дина жани хиса-баси гьабичӀо букӀизе, тӀад жо добавить гьабичӀо букӀизе. Аварагас бачӀараб динцин нилъер рекъезабун лъазабизеги яхӀги рухӀги гӀолочӀо, лъаралъе гӀамал гьабизеги яхӀги рухӀ гӀолочӀо, цӀияб щвезе ургъулаби. Мавлид гьединаб религиозный обряд гьечӀо исламалъ жани. Гьеб жо буго хадуб бачӀараб жо, христианазда мисалги босун, гъозул Рождество, Христо абулеб мехалъ, нилъерги вугил авараг нилъецаги отмечать гьабизе кколила, мин бачӀараб цо фатимиял шиитазул чагӀаздас, зул правительствас, дальше ун щущан уже ана гьеб. А так, гьедин бокьа-бокьарал чагӀаз жо-жо дина жани, жа ургъуренани диналъул чурпалъула. Аллагь цӀунаги нилъелъас гӀибру, Аллагьас цин бахъулеб жо. Аварагасул сират цӀалуе дарс машгида руссун, цо РабигӀул аввалалъ цӀикӀкӀи къол цӀаличӀого, щибаб къол цӀалуе, щибаб рузман сордоялъ цӀалуе батӀалъи гьечӀо. Аллагьу агӀлам. Ассаламу гӀалайкум. Бегьулищ сафар бухьине соревнованиязда по боям унев вугев чияс? Бисмиллагь, алхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. Дагъистаналдаги, Кавказалдаги гӀемер руго рагъухъаби, по боям без правил букӀе, кикбокс, бокс букӀе, бокьараб, хунех бухулеб, хӀарамаб, шаргӀ жани гьукъараб боял, чи къватӀив сафарат вахъулев ватанани, для сбор букӀе, соревнование букӀе, имам ШафигӀил мазгьабалда жани, гьесие как къокъабизеги бегьуларо, как дандабизе бегьуларо. Имам ШафигӀисул сафаралъул как къокъабиз кканани, дандабиз кканани шартӀ буго, дур сафар хӀалал букӀе. Амма хӀарамал боял гьариз инз, гьеб сафар хӀалал букӀараб, хӀарамаб сафар буго. Дир диналъ вацазда гьедин насихӀат буго, нуж хӀарамал боял гьарулел ратани, гьелъие нуж рагъула, соревноваться ратани, гьеб те, хӀалалаб спорт гьабе. Гугари букӀе, цогидаб букӀе, самбо букӀе, хъунахъ бухулареб, цогидаб хӀалалаб спорт гьабиз яги гӀаврат цебе лъолареб, гьеб шаргӀалъ бегьизабун буго, хутӀарал хъунахъги бухулеб я гӀаврат цебе лъолеб, гьеб бидал спортал гьукъарал руго исламалъ жани. Гьеб гьукъараб батанани имам ШафигӀил мазгьабалда, гьедин жани сафарги гьеб хӀалахъ гьесие бухьизе, лъеркъун как къокъабизе яги дандабизе гьукъараб буго. Валлагьу агӀлам. Суал бачӀун буго, нижер посылкалда буго лъималазда исламияб тарбия ва Къуръаналъул гӀиси-бакъинал суратаби ва дугӀаби малъулеб садик. Гьелъул суал бачӀун буго, гьениб лъиас кьунищ лъикӀ буго, кьечӀищ лъикӀаб буго. Къуръаналъул суратал малъулел ратани, нормальный лъикӀал дугӀабиги малъулел ратанани, лъикӀаб тарбия кьолеб батанани, гьениб кьун лъикӀ буго, кьечӀолъилдаса. ГӀисинго лъадаб жо ракӀалде хутӀу. Главное, достоверный жо малъулел, Къуръан-хӀадис рекъон хьвадулел чагӀи кӀусхъо. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ХӀалтӀизе бегьулищила госорганизациях, в моем случае, вневедомственная охрана, работаете ты просто охранник госучреждений, в моем случае ГЭС. Просто ГЭС цӀунизе, то есть экономический объект цӀунузе къварилъи гьечӀо. Амма дуца цӀунун ватани прокуратураби, судаби, здание ФСБ или милиционерасул здание, гьеб букъараб буго. Гьезда гьел цӀунеги, Шейхул Ислам Ибн Таймияс гьикъун буго охранникас, жив помощник щвеле тӀагъутасул, жинди зулму гьабулев чиясулха, жив рикӀкӀунищили помощниклъун. Ос абула, осда, мун гьечӀили помощник, дун цӀунунев чи вугилаха, сторожха, мун вугил тӀагъут. Дуе кумак гьабуларел, дуе ретӀел чурулел, дуе кверил гьабулел гьел ругил дур помощникал. Гьелъухъго капурзаби цӀунулел, капурзабазул системаги, судги, тӀагъутги цӀунулел чагӀи, гьелго тӀагъутал руго. Дуе хъулухъ гьабулел хъизамал жал руго, дуе тӀагъутазе кумак гьабулел чагӀи. Вас цӀунеги гьелдаса. Бисмиллагь. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Бегьулищ муфтиятовский лъун прикрываться гьавизе, мун дозул ракьалда гӀумру гьабун вугони ва гьез мун вагьабиявлъун нижит гьавулев вугони? Бусурманчиясул бихьинаб позиция буго, дур гӀакъидаги гьезда данде кколеб батичӀони, гьез мунги толеб батичӀонани, гьедин толев вукӀев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, изну кьол Эфиопиялде гьижра гьабизе асхӀабзабазе, хадуб жинцагоги Мадинаялде гьижра гьабула. Авараги толев вукӀо, ос хӀакъаб жо бицараб мах, тавхӀидги ккураб мах. БидгӀаби, мушриказул ширкатги разилъичӀеб мах. Мун разилъун ватичӀонани, дус гьеб нух ккун батанани, дуцги гьижра гьабе ос. Мун тавхӀидги мувахӀидги вукӀун, дуе дин исповедовать гьабизе данде кколеб бакӀалда, шагьаралде ае, Хасавюрталде ае, Махачкалалде ае, яги цоги росулъ ае, гьижра гьабе. Амма гьенив лъун прикрываться гьавун гьезул суфист гӀадин мунги хьвадун, лицемерасул поведение гьабуге. Гьеб бихьинчияс рекъараб гьечӀо, муъминчияс рекъараб гьечӀо. Цо батани инз кӀанцӀизе бакӀ тӀараб ситуацияги, гьебмехалъ «إلا أن تتقوا منهم تقاة» абун буго Аллагьас, гьезул явни зулмуялдаса мун хӀинкъун ватанани, дуе инз бакӀ батичӀони, гьебмехалъ буго цо временное дуе какое-то послабление. ГьечӀонани, дуе гьижра гьабизе щиб, Аллагьасул ракь гӀатӀидаб бугилан Аллагьас, «فتهاجروا فيها», яни гьижра гьабизе. Ассаламу гӀалайкум, тӀоцебесеб суал буго домикал сдавать гьабилелде хурхун. Бегьулищ гьел сдавать гьаризе туристабазе, хъубаб жоги гьел чагӀаз гьабулеб гьечӀони? Туристаз букӀи бокьараб бусурманзабазе яги бусурман гьечӀел чагӀазе квартираби кьезе, рукъ сдавать гьабизе гьечӀо шаргӀалъ гьукъараб жо, гьеб жо буго хӀалалаб жо. Амма гьез гьениб жани исханда гьабулеб лъанани, я хӀарамаб зина гьабулеб лъанани, гьекъон кколеб лъанани, гьеб жо биччизе бегьуларо бусурманчияс, гьеб мехалъ кьезе бегьуларо. Гьас хъван бугони, хъубаб жо гьабулечӀонани, ретӀелги нормально ретӀун батанани, гьеб мехалъ гьечӀо шаргӀалъ гьукъараб. Рукъ дур буго, бокьарав чияс кьезе бегьула, ну, бусурбабаз зарал гьабулев, яги исханда хӀарамаб ва ццин бахъулеб жо гьабулев чияс кьезе бегьуларо. КӀиабилеб суал буго домиказул багьа сезоналда рекъараб куцалъ хисизабизе. Мисалалъе босани, регӀидал 8, хасало 5000, гьелъул проблема гьечӀо, сезоналда рекъон, гӀадамазул спрос цӀикӀкӀараб мах, квартираби дагьлъараб мах, ну, гӀадамалъ бахъулеб цена борхизабизе проблема гьечӀо. Слишком гӀорхъолъ бачӀараб жо данде кколаро, но рукъ дур буго, дус бокьараб ценалъул, рази ватани ос ккол, батичӀони кквечӀо тов. Ну, бусурбабазе гьеб жо данде кколаро. Бусурманчиясе макъулаб, гӀакълалъ данде кколеб, рынокалда рекъараб цена букӀине ккола. Ну, в любом случае, правителасе, бусурбабазул халифасе кӀолеб ограничение лъез, гьечӀонани бокьарав чияс ограничение лъугьа. Дур совесталдаги дур яхӀалдаги рекъараб къагӀидалъ гьабизе ккола. Рынокалъ жинцаго диктовать гьабу, дуц нереальный цена лъунани гӀадамаз просто кколаро. Ну, вынужден вукӀула, тӀадаб букӀула гӀадамазда лъараб цена лъез. Дуцни бано 100 тысяч за одно чили абул, гьелъалъун гӀадамаз 100 тысяч дуе кьоларо. Бисмиллагь, алхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. Аллагь гӀаршалда абураб магӀна батлъа, цо вугила абизе бегьуле. Аллагь гӀаршалда вугилан абизе бегьула, потому что Аллагьас, щайгурелъул Аллагьас жинцаго абун буго жо: «الرحمن على العرش استوى». ГурхӀулев Аллагь гӀаршалда тӀад, истава абураб магӀна буго возвысился. То есть тӀадегӀанлъун вуго. Аллагь тӀадегӀанлъун вуго гӀаршалда. Аллагьас абураб рагӀи буго гьеб. Цо аяталда гьечӀо, чамго аяталда буго, гьеб ТӀабариги, цогидаб кӀуди-кӀудиял муфассиразги гьедин толковать гьабун буго гьеб. Цинги Аллагь кисги вугил, Аллагь кисги вукӀун, туалеталдаги вукӀун, бокьараб данде кколаро. Аллагьасул лъай буго кисгебе, Аллагьасул къудрат буго кисгебе, Аллагьас лъутизе кӀолеб щиги гӀадан гьечӀо, Аллагьасе бихьулареб я рагӀулареб жоги гьечӀо. Амма Аллагьас жинди гӀаршалда тӀад возвыситься гьавулеб мехалъ, Аллагьас абухъ тес кколеб. Доба гьесие черх кьун я мужассима лажалги гьерсараб цоги. Гьеб жо буго имам ШафигӀисулги, ункъавго имамасулги, табигӀиназулги, асхӀабазул мнение. Цо гӀаги чияс гьезда гьоркьос абичӀо Аллагь кисги вугила. ЦӀалай батани ункъавги имамасул тӀахьалги, дис имам АхӀмадил тӀехь, иншалла, лъу дарсал байбихьизе буго, цо первый дарс эс уже вступление гьабуна. Гьение гьелъул, именно гьеб гьелъул хӀакъалъулъги бицизе буго, иншалла, имам АхӀмадилги ШафигӀиясул тугдаз мнениеги бицизе буго Аллагьас хъван батани. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Бокьарав имамасда нахъ вилълъун как базе бегьулищ, гӀакъида лъалеб гьечӀони? Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Бокьарав муъминчиясда, основной бусурманчиясда хадуб как базе бегьула, гӀакъида лъалеб батичӀонаниги, гьесул гӀакъида цӀехезе, гьесие имтихӀан гьабизе, экзамен гьабизе нилъее тӀалъун гьечӀо. Основной чи муъминчи, аварагасул хӀадисалда рекъон: «من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا», нилъер сагӀат какги барав, нилъер рахъалъ къиблатги вуссулев, нилъер хъураб жоги кунарав чи, гьев чи вуго нилъер диналъул вац, гьесул биги, гьесул намусги, честьги, гьесул боцӀиги цӀунараб буго нилъедаса. Гьев чи вуго основной бусурманчи. Нилъер сагӀат къиблат балагьун какги балев, хъураб гьанги куналев. Цинги хадуб нилъее явна то лъалеб жо байзегӀан, гьев чи бусурманчи гьечӀилан, яги гьев чи мушрик, капурчи вугилан. Гьеб далил нилъеда цебе чӀезегӀан, бокьарав чияс хадуб, бокьараб машгьидалда, бусурманазул ракьалда, суннитазул ракьалда, мисал, шиитазул ракьалда, яги явна капурухъ араб цо секталъул бакӀалда абу, исал гӀамма бусурманазул ракьалда ватарав имамас хадуб как базе бегьула. Дуе обратно гьев чи бусурманчилан гьечӀилан абураб жо чӀезегӀан, далил лъазегӀан. Амма гьесул гӀакъида кавират гьабизе, гьесие имтихӀан гьабизе гӀалимзабаз бихьизе мачӀ, гьеб мнение буго Ибн Таймиясул, рахӀимагьуллагь. То есть дур гӀакъида щив чи точно лъачӀунанги хадуб как базе бегьулеб абураб. Валлагьу аълам. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Гьани цояс хъвалеб буго, у нас случился пожар, ила, трансформатор сгорел на районе, это виноваты работники или электричество. Гьев чиясда тӀад заявление, гьезда тӀад заявление хъвайилан абулеб жиндир чагӀаз, агар чагӀазха, гьелъас хӀукуматас гӀарац щвез. Бегьулищ жинди заявление хъваз, бусурманчиясда заявление хъваз бегьулар, бусурманчияс жодор кьо боцӀул букӀе, хъизамалъул букӀе, бокьараб вопрос решить гьабулеб мех. Амма хӀукуматда хъваз, хӀукуматалъул вопрос решить гьабиз, яги то заявление хъван дур машина цӀехел абиз, розыскалъ кье дур машина бикъун батанани, яги дур хӀакъ дур щвечӀо, гьеб хъван гураб дур щвараб хӀакъ батани, хӀакъ босизе, бокьараб пособиялъул цогидал жал вопросал тӀуразе заявление хъвай букӀе, я хӀукумат обратиться букӀе, гьеб жо шаргӀалъ гьукъараб гьечӀо. ШаргӀалъ гьукъараб буго, кӀиго бусурманчи дагӀба-фитна кканани, Аллагьас абун: «وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول», нуж тӀокӀаб хилифлъиги дагӀба ккананиха, бусурбаби, нужец гьеб жо Аллагьасдаги аварагасдаги буссабилан. Ай, шаргӀалда рекъон решить гьабилан. Гьеб шаргӀги тун, нуж тӀокӀ ккараб хилифлъиги, разногласияги, инзе ун хӀукуматалъ заявление хъваз, милициялъ букӀе, прокуратуралъ букӀе, гьеб жо шаргӀалъ гьукъарабги буго, бищун дагьаб. А так, дуе гьеб хӀукуматалъул гьезул закон шаргӀатӀас лъикӀаб бугеб кканани, гьеб бакӀалда гьеб капурлъиги буго. Гьеб жо буго натуральный капур. ШаргӀатӀа цоги закон лъикӀаб бугеб, гьеб справедливый бугеб, гьелъие рекъон рукӀине кколилан ракӀалда кканани, гьеб жо буго капурлъи. Нагагьлъул чара гьечӀого, бикъун машина, гьеб заявление хъван гуро жо кколачӀо, яги дуе жаниве чияс, турмаялъ чиясе заявление хъваз хъван, гьесул цӀидас обжаловать гьабун, гьеб хӀукму тамихӀ дагьлъизе рес батанани, яги гьелединаб токалъул касаться гьабулеб букӀе, газалъ касаться гьабулеб букӀе, дуе возместить гьабизе кколеб жо возместить гьабулеб букӀе, гьелъие хъваз заявление хӀукуматалъ жинда тӀавго проблема гьечӀо, тӀирикъварилъаги гьечӀо. Къварилъи буго, бусурманчияс бусурманчиясда цадахъ вопрос решить гьаби через капурзабазул закон цо, кӀиабилеб, нагагьлъул гьеб законезул, нилъер закон шаргӀатӀасги цӀакъ абулеб ккарав чиясул, гьеб жо буго капурлъи 100%. Валлагьу аълам.